Di bawah pemerintahan Prabowo Subianto, Food Estate punya target yang ambisius, buka 3 juta hektar lahan. Fokus utamanya Papua Selatan, Sumatera Selatan, dan Kalimantan Tengah. Pemerintah bilang ini cara buat capai swasembada pangan lebih cepat. Bukan lagi 2029, tapi ditargetkan 2027. Masalahnya, banyak ahli dan organisasi masyarakat sipil yang angkat suara bahwa proyek Food Estate ini menyimpan resiko besar. Salah satunya, produktivitas yang tidak optimal, deforestasi, dampak negatif untuk sosial dan lingkungan. Kita ambil contoh di Merauke deh, di mana sekitar 2 juta hektar hutan hujan telah dibuka untuk pengembangan pertanian. Hasil studi memperkirakan emisi karbon dari Food Estate Merauke saja dapat mencapai 780 juta ton karbon dioksida.